Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Allah berfirman di dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Ini jumlahnya orang-orang yang berhak menerima zakat niku jumlahnya ada 8. Yang pertama nggih menika orang fakir ya. Di sini Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam Al-Qur'an ada 8 golongan. Keindahan bahasa Al-Qur'an, 4 orang pertama niki Gusti Allah menyebutkan pakai lafaz lam. Innamas shadaqatu lil fuqara, pakai lam hurufnya. Pakai lam harful jar, lil fuqara, lam lit tamlik. Lam ini memiliki arti lit tamlik. Tamlik niku kepemilikan penuh. Jadi yang menerima zakat, yang 4 orang pertama niki pakai lam Gusti Allah. Ini ada hikmahnya nih, wonten hikmahnya. Innamas shadaqatu lil fuqara pertama. Wal masakin wal amilina 'alaiha wal muallafati qulubuhum. 4 orang. Kemudian sak mantune 4 niki Gusti Allah genti, tidak pakai lam maneh. Digenti bi Gusti Allah wa fir riqab. Ya. Pakai fa, pakai fi. Yang pertama pakai lam, 4 orang pertama pakai lam, 4 orang terakhir pakai fa. Wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Napa rahasiane niki? Ya, rahasianya ini adalah 4 orang pertama tersebut mereka mendapatkan zakat niki, memiliki zakat niku mempunyai hak zakat sepenuhnya, penuh. Wis tekmu wis. Oleh duit zakat niki ya wis haknya dia, sudah miliknya dia, terserah. Apa ati ditukono beras, mau dibelikan ayam, mau dibelikan apa, baju, terserah. Pokok dia mendapatkan uang zakat ini dia bebas, mau diapakan aja bebas. Tapi sing 4 yang nomor 2 ndak bebas. Wa fir riqab dan seterusnya ini ndak boleh sekarpan. Gak oleh dia mentasarufkan uang zakat semaunya, dia ndak boleh. Dia harus mentasarufkan uang zakat sesuai dengan kebutuhan dia. Kita bahas satu-satu. Sing pertama lil fuqara. Fuqara wal masakin. Ada fakir, ada miskin. Kemarin sempat kita singgung sedikit, fakir itu siapa, miskin itu siapa. Fakir ini adalah aswa'u halan minal miskin. Fakir ini lebih parah keadaannya daripada orang miskin. Lek wong miskin ini masih mending. Seumpamanya begini, cara contohnya seperti ini. Ada orang kebutuhan sehari, sampean butuh dalam sehari niki butuh duit 100.000 niku untuk nyukupi keluarga sampean. Sedina 100.000. Kok pendapatannya sampean niki ternyata 75.000 dalam sehari, maka sampean niki miskin. Kebutuhan sampean 100.000, pendapatan sampean 75.000, gak bisa mencukupi kebutuhan, niku jenenge miskin.
Tapi lek ana wong butuh duit sedina iki butuh duit 100.000. Dia butuh uang 100.000 dalam sehari. Cuma dia mampu mendapatkan uang 35.000 atau 40.000 dalam sehari. Di bawah 50% kebutuhan dia. Maka dia ini termasuk orang fakir. Nah, ini lebih parah yang fakir. Oleh karena itu di sini lek ana wong fakir oleh duit zakat. Umpamane wong fakir iki oleh duit 10 juta dia, maka dia bebas. 10 juta itu sak karepe. Dia kebutuhannya apa dia? Dia mau dibelikan beras semuanya, ya terserah, enggak apa-apa. Mau dibuat usaha 10 juta ini. Dia ingin membuat usaha apa? Dia bisa apa dia 10 juta? Buka toko umpamane. Dia buat modal, enggak apa-apa. Dia mau berdagang ke pasar 10 juta, uang zakat ini mau dipakai dagang, monggo. Karena uang 10 juta itu murni menjadi hak dia. Murni menjadi kepemilikan si fakir nih mau. Makanya pakai lam tamlik. Lam harfu jar yang berfaedah lit tamlik. Makanya orang yang mendapatkan uang zakat kalau dia fakir maka uangnya itu adalah hak dia, milik dia. Yang kedua miskin. Miskin ini sudah diterangkan tadi ya. Sami ya. Makanya Kanjeng Nabi Muhammad SAW beliau ini termasuk miskin. Nah, dan itu doa Rasulullah. Tapi Rasulullah miskinnya ini pilihan. Kanjeng Nabi ini milih miskin. Nah, Kanjeng Nabi ini sebenarnya kalau mau lek gelem Kanjeng Nabi, yo njaluk sugih kaya apa Kanjeng Nabi ya? Allah Subhanahu wa taala menawarkan kepada Rasulullah Batha Makkah semuanya. Seluruh lembah yang ada di Mekah itu mau dijadikan emas bi Gusti Allah. Ati didadekno emas kabeh kanggo Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma Kanjeng Nabi mboten purun. Maka Rasulullah ini memilih hidup miskin daripada hidup kaya. Jadi Rasulullah miskin iki pilihan. Karepe dhewe, karepe Kanjeng Nabi pengen miskin. Tapi lek kula sampean miskin ya, nasib iku Pak ya. Lek kula sampean miskin iki nasib. Sapa sing gelem? Ayo kon milih umpamane kon milih sugih miskin. Milih apa sampean? Sugih ae. Tapi kok sik miskin ae? Itu berarti nasib. Nasib. Lah ya apa terus? Kenapa Rasulullah kok memilih miskin? Kenapa Rasulullah kok sama Allah Subhanahu wa taala didadekno arek yatim? Apa Kanjeng Nabi kok milih miskin? Kok gak milih sugih? Apa Kanjeng Nabi kok Gusti Allah iki didadekno yatim? Dari sejak kecil beliau yatim, belum lahir sudah yatim. Kanjeng Nabi, umur 6 tahun wis gak duwe ibu, yatim piatu. Apa kok didadekno ngono? Ya, supaya anak-anak yatim setelah beliau ini diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Melok kaangkat derajate. Apa Kanjeng Nabi kok milih miskin? Nggih, supados wong miskin sak sampune Kanjeng Nabi, supaya wong miskin dari umatnya Rasulullah ini tidak merasa hina. Supaya orang-orang miskin setelah Rasulullah ini tidak merasa miskin itu suatu aib, bukan aib miskin ini. Ojo apa jenenge? Ojo ngerasa, jangan merasa kecil hati boleh sing miskin. Hati-hati, miskin ini kelak di hari kiamat orang mulia. Miskin ini meneh-meneh dadi ratu, dadi raja di dina kiamat. Karena sing dihisab sedikit. Dan sebab Rasulullah miskin, wong miskin dadi mulya. Ana wong sing ngenyek wong miskin, delon. Ana ta? Lek ana wong sing wani ngenyek wong miskin, iku wong sing ndak duwe adab temenan. Iku wong ndak duwe akhlak temenan ya. Karena Rasulullah miskin, ya. Jadi ini faedahnya ya. Dikatakan bahwasanya teng mriki hatta la tankashifal qulubul fuqara wal aitam. Famin ajlihi tukramul aitam wal fuqara. Fala aiba fil faqri wala aiba fil amal. Ini tujuannya. Apa Kanjeng Nabi kok diyatim no Gusti Allah? Apa Kanjeng Nabi kok milih miskin? Karena apa? Lek Kanjeng Nabi milih sugih, ya otomatis sing mulya-mulya iki wong sugih-sugih tok ya. Sing mulya-mulya iki kok wong sugih-sugih tok. Sing miskin sapa sing ate mulyakno wong miskin? Andai kata Rasulullah ini sugih, andai kata Rasulullah ini memilih kaya daripada miskin, maka akan hancur hati orang-orang miskin ini. Tapi ternyata Rasulullah membela, Rasulullah nahan diri
rela Kanjeng Nabi. Bahkan Rasulullah berdoa dalam satu hadis, beliau berdoa Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Ya Allah, iki mandi iki, sampean nek pengen donga iki mandi, Pak. Ya. Sampean kalau mau doa ini insyaallah terkabul. Tapi ora usah. Iki donga-dongane Kanjeng Nabi iki. Allahumma ahyini miskinan, ya Allah hidupkan saya dalam keadaan miskin. Kanjeng Nabi ku njaluk miskin. Wa amitni miskinan, lan matikan saya ya Allah. Wafatkan saya dalam keadaan miskin. Wahsyurni fi zumratil masakin, lan bangkitkan saya ya Allah kelak di hari kiamat bersama orang-orang miskin. Lha iki lho wong Kanjeng Nabi. Aneh kan Kanjeng Nabi iki sugih, Pak. Wah, mblehar kabeh ya. Iki sapa sing ate mulyakno wong miskin ya? Karena kata Kanjeng Nabi sugih, klambine sutra, mangane daging-daging tok. Lah terus sunah-sunah Kanjeng Nabi iki sapa sing iso ngamalno? Sunahe Kanjeng Nabi mangane daging-daging tok. Waduh. Iki sing miskin ya gak iso nglakoni sunahe Kanjeng Nabi, sing iso nglakoni sunahe Kanjeng Nabi wong sugih-sugih tok akhire. Itu rahmahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita, kepada umatnya ya, supaya umatnya ini bisa mampu meniru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lek sing miskin ae iso niru, apa maneh sing sugih ngono. Ya. Seharusnya menjadi figur. Kanjeng Nabi ini menjadi figur dari setiap aspek kehidupan masyarakat semuanya, mulai teko wong paling gak duwe sampai sing paling sugih kabeh iso niru Gusti Kanjeng Nabi. Mulai sing paling melarat sampai sing paling sugih semuanya mampu niru sunnah-sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niki kok diarani sugih ya tau sugih. Kanjeng Nabi tau sugih. Buktine nek Kanjeng Nabi tau sugih, Kanjeng Nabi niki nate kurban 100 unta. Kanjeng Nabi ini pernah kurban 100 unta. 100 unta iki sapa sing wani kurban 100 unta? Kira-kira. Kula sampean kurban wedhus siji rumangsane wis gagah wisane. Kita korban satu kambing aja ceritanya gak mari sampai 5 bulan gak mari ceritanya ya. Wingi sing digawe sate ku wedhusku iku ya. Wingi sing gawe aku iku sing korban gak mari-mari ceritanya. Padahal wedhus siji Rasulullah unta Pak 100. Dan beliau sembelih sendiri 60 apa 70 ekor. Beliau sembelih sendiri dengan tangan beliau sendiri. Dibelah dhewe. Iki ndudukno oleh Kanjeng Nabi kuat. Sisanya dilanjutkan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Menantune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam korban 100. Lek siji unta iki 100 juta. Umpamanya unta satu ini harganya 100 juta. Lah ping 100 piro? 100 juta ping 100, 10 M. Ana ta wong kurban 10 M? Lek wong kurban 10 M iki kira-kira wong miskin apa wong sugih kira-kira? Sugih berarti ya. Iki Kanjeng Nabi ngekeki contoh nang wong-wong sing sugih iki lho. Aku sugih kurban sakmene. Ya, aja rumangsa hebat kurban sapi 10 ae wis melete. Sapi lah 10 wis koyo wis kono maneh wong paling loman aku sak Paserban. Aja paling ngerasa paling loman ya. Sapi 10 ana wedhus siji wis waduh wis kok sak kampung wis paling hebat dhewe. Hati-hati Kanjeng Nabi pernah korban 100 onta wala fakhar, dan beliau tidak pernah membanggakan diri. Beliau adalah contoh dari semua orang. Sing sugih contohnya ya Kanjeng Nabi, sing miskin ya nyuntuh Kanjeng Nabi, sing gak duwe ya niru Kanjeng Nabi. Semuanya ya. Itu yang bisa ditiru. Ndak ono menungso siji tapi iso ditiru oleh seluruh lapisan masyarakat, iso niru kabeh gak ono. Iku menungso sempurna. Beliau adalah manusia sempurna, satu sosok manusia tapi mampu memberikan contoh dari seluruh aspek kehidupan, mulai paling ngisor sampai paling dukur sudah diberikan contoh semua oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki jenenge wong sempurna. Makane kalau fakir kadang-kadang wis ndak duwe apa-apa, tapi lek miskin kadang-kadang sik duwe apa-apa. Miskin ini kadang-kadang sik duweni sepeda motor. Wong miskin itu kadang-kadang
sing duwe pickup, iku wong sepeda wong ya. Aja rumoso wis duwe pickup sugih ku, aja. Kadang-kadang wong miskin iki ya sik duwe mobil kadang-kadang. Tapi miskin kehidupane. Ya, kok iso miskin kehidupane? Ya iku mang botone 100.000, penghasilane sedina mek 75. Iki gak nutut iki. Jadi sik miskin. Contohnya mana? Di dalam Al-Qur'an Gusti Allah menegaskan. Di dalam Al-Qur'an. Beliau Allah berfirman di dalam Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ammas safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha." Di surat Al-Kahfi, saya baca di surat Al-Kahfi. Di situ Allah Subhanahu wa taala menyatakan ammas safinatu. Apa safinah ini? Perahu ya. Perahu besar, perahu gede safinah iki. Ammas safinatu fakanat limasakin. Jelas Gusti Allah mengatakan, iki perahu-perahu iki nggene sapa? Nggene wong miskin. Loh, berarti wong miskin iki oleh duwe barang ya. Berarti wong miskin kadang-kadang definisi orang miskin ini kadang-kadang punya barang juga. Iki Gusti Allah menyatakan sing duwe perahu-perahu iku milik orang-orang miskin. Fakanat limasakin fa aradtu an a'ibaha. Makane mbek Nabi Khidir perahu iku dibolongi, dicacati, dibolongi, ditutuki, dibolongi. Sampai Nabi Musa ngurang-muring, perahu api-api kon bolongi kabeh iki apa ceritane? Perahu yang masih bagus kamu bolongi, kamu rusak. Apa maunya kamu ini? Khidir. Nabi Khidir apa maunya? Nabi Musa gak tutup. Nabi Musa tak tutup, ilmune ndak tutup. Kan? Kandhani lek melok aku ojo komentar kok, komentar. Aduh nggih sepurane. Apa ternyata? Ammas safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum malikun. Di depan mereka, tapi bahasanya warok bermakna amam. Ono lho warok bermakna amam iki. Warok kan artinya belakang. Tapi fakana wara'ahum ay amamahum. Kenapa perahu ini kok dirusak ambil Nabi Khidir? Karena Nabi Khidir diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala di depan sana wa kana wara'ahum malikun. Ada seorang raja. Duduk raja ya. Malikun di sini ya perampok ngono ya. Kayak apa kalau perampok yang ada di laut ini? Bajak laut. Malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Yang mana seorang raja yang mengambil setiap perahu yang bagus-bagus. Lek ono perahu apik pasti dirampas, dirampok, dipek perahu nih. Makanya mbek Nabi Khidir, perahu nih wong gak duwe iki dibolongi. Lek wis ketok perahu bolong-bolong, perahu elek iki wis merono, ndak diambil, akhirnya diselamatkan. Ya. Sakjane Nabi Khidir iki bolongi iki nyelametno peraune wong miskin. Nabi Musa gak tutuk, polahe durung dikeki ro mbek Gusti Allah. Lek Nabi Khidir wis dikeki ro ya. Ilmunya lain ya, lain. Seperti itu. Makanya di dalam Al-Qur'an dikatakan orang miskin ini kadang-kadang memiliki barang. Kemudian yang ketiga wal amilina 'alaiha. Kita sudah mengatakan kemarin sudah kita sentil titik tentang amil ini. Amil zakat ini adalah orang-orang yang mengumpulkan zakat kemudian membagikan. Ngelumpukno zakat, umpamane sak mangguan iki dikelumpukno kabeh. Sing tukang ngelumpukno iki jenenge amil jika ditunjuk oleh pemerintah. Umpamane ana takmir masjid, gawe dhewe. Amil zakat, maka itu bukan amil. Lah ya apa terus? Saken wong kerja ngelumpukno zakat, mari ngono sik mbagi-mbagino zakat. Saken deh, masa dia gak dibayar? Ya bayaran cuma ojo diambil dari uang zakat. Siapa sing gawe kelompok iki ya iku wis. Golekno bayaran tekan ndi ngono ya. Karena dia bukan amil. Amil yang dianggap di sini adalah amil yang ditunjuk oleh pemerintah yang menjadi lembaga amil zakat dari pemerintah resmi niku boleh ambil. Kemudian wal mu'allafatu qulubuhum, yaitu orang yang baru-baru saja masuk Islam. Maka diberikan zakat tidak masalah. Supaya apa? Supaya imannya tambah kuat.
supaya dia tambah seneng nangis Islam. Iki terserah, 4 orang ini bebas. Orang fakir, miskin, amil, orang yang baru masuk Islam, ini lek oleh duit zakat sak karepe bebas. Ini uang haknya dia. Kate ditasarrufno opo ae gak monggo. Kate tukono pitik monggo, kate tukono wedhus sak karep monggo. Tek sampean iki wis. Karena Gusti Allah memakai huruf lam di situ. Lam litamlik. Okay. Kemudian setelahnya wafir riqab. Orang yang apa jenenge? Budak yang masih mukatab. Dia ingin bebas. Ada budak yang diakad oleh tuannya. Awakmu lek ngekekno aku 100 juta, tak kei jangka 1 tahun, kon lek iso ngekek aku 100 juta, bebas kon. Maka budak ini harus berusaha sekuat tenaga. Kok mes tahun dek kok iso ngumpulno 50 juta. Maka dia berhak dapat zakat. JP-no 50 juta teko uang zakat. Enggak apa-apa, ambilkan. Sehingga bantu dia untuk bebas dari perbudakan. Diambilkan dari uang zakat 50 juta. Dia berhak make gawe tuku sego ndak oleh. 50 juta murni harus ditasarufkan kepada kebutuhan dia untuk apa dia? Untuk bayar dirinya supaya bebas. Gak oleh aku tak tuku klambi sik ngapik teko 50 juta iki, gak oleh. Aku pengen ngelak, aku tuku es tebu gak oleh. Duit 50 juta iki mang ndak oleh ditasarufno ke lain-lainnya, dia harus bayar ke tuannya sesuai janjinya 100 juta itu tadi. Paham ya? Jadi dia ndak berhak. Wal gharimin wa fir riqabi wal gharimin ya. Di situ al gharimin adalah orang-orang yang punya hutang. Wong-wong sing diutang. Iki duduk sembarang utang ya. Utang gak iso bayar njaluk nang duit zakat. Ndak, Contoh di sini dikatakan hutang yang bagaimana? Orang yang ambil hutang untuk kepentingan apa? Al-islah bainan nas. Umpamane, ya. Di Mangguan iki umpamane ribut. Ya. Di Mangguan iki umpamane ono ribut. Ate tukaran sekampung di Mangguan. Gara-gara apa? Gara-gara tanah umpamane. Dalan. Gara-gara jalan. Ada jalan yang mana jalan ini kata yang satunya ini milik saya ini milik saya pribadi. Kata tak bangun ayo malah lah kon bangun omah dek ini jalannya buntu moro. Ya Pak, akhirnya ada satu orang umpamane utang duit wis piro duit wis tanah iku piro itu. Tanah iki piro? Cek aman wis, cek gak ribut ae. Tanah iki piro kon dol piro? Tak dol 50 juta. Akhirnya dia gak ada duit, ngutang 50 juta. Dibayarkan. Nah, wis tanah ini saya wakafkan untuk jalan. Akhirnya di daerah sini apa namanya? Islah bainan nas. Akhirnya ndak ono wis ribut, aman, jalan ini aman menjadi jalan wakaf dan seterusnya, jalan umum. Apa yang terjadi? Ketika wayahe bayar utang 50 juta, wong iki gak ndek duit. Ya apa iki? Gak ndek duit aku. Maka dia berhak boleh ambil untuk bayar utang dia, ngambil toko duit zakat gak apa-apa. Gak apa-apa. Walaupun orang ini kaya. Atau ada orang utang untuk perkara yang mubah. Perkara mubah, utang deh. Kayak apa utang? Mubah, artinya apa? Aku kate mantu. Umpamane iya, mubah kan utang, boleh kan? Untuk mantu ya boleh utang. Ternyata ndak iso bayar. Mentok wis, iki kate didol gak ono maneh, iki gak ono maneh. Wis akhirnya njaluk nang dhuwit zakat. Ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Cuma gak oleh lebih. Utangmu piro? Utangi 5 juta ngomong 10 juta. Iki sing tak iso oleh ya. Utangmu piro gawe mantu wingi? Lek utangi 5 juta gak oleh njaluk 5 juta 500. Iki sing 500 tak gawe blonjo. Lah ndak oleh iki. Ndak oleh. Karena dia pakai fee tadi. Wa fir riqab wal gharimin. Gak oleh lebih. Lek ngapik lebih teko utangi dia, maka dia wajib balikno. Dosa le. Balikno, wajib dibalikno. Mboten angsal digawe apa maneh digawe ya dianggap badi ya, duduk badiku. Ya. Bahkan di sini orang sing ngutang kanggo maksiat pun oleh, pokok wong tobat. Kanggo apa kon utang?
nanggap orkes. Iya. Utang nanggep orkes tadi ya. Kayak apa kau utang? Aku utang nanggep orkes. Biyen ya. Tapi saiki wonge tobat. Pokok tobat di sini auli maksiatin wa taba. Qalu yu'ta wa qila yu'ta walau dainan ajilan ya. Ngundang kiai nyalami 200.000, ngundang artis. Sampai entek 100 juta gelem. Masya Allah. Wong sing ngerubah, sing berusaha merubah akhlak menungso, sing didik anake sampean, para kiai, para ustad iki diregani murah 200.000. Artis-artis sing ngrusak akhlake anak-anake sampean, muda-muda, separuh muda ya. Joget-joget sampean regane sampai ratusan juta. Ha iki Kak keblinger jenenge ya. Paham ya? Ojo nemen-nemen ya. Lek utange wong tobat temenan boleh ambil dari zakat, tapi saya kira ini balikno ae. Ojo nyili ae nang wong zakat, ojo ngepek. Ya, balikno iki karena ini kelakuan ndak bener tadi ngapik teko zakat. Nah, walaupun tobat saya kira jangan ambil dari wong zakat lah. Nah, lebih baik ambil kaul yang ndak boleh aja. Wallahu a'lam.